Nyato ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon Nyato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga kapwa ko seniors, good morning. Galaw-galaw mga amigo, mga amiga. Para di kalawangin yung mga kasukasuan natin. And of course, siyempre, di magpara-worry ng kung ano-anong bagay na di naman dapat pag-aksaya ng panahon. Pagkatapos, siyempre, kumaon po ng, sabi nga ka, masustansya para padagos ang kusog niya to. Dapat umabot ka mong sanggatos para diretsoan mi oras, mga kababayan. Sa mga tagbatambay niya itong mga birthday celebrators sa kanyan, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga kawani ng pamalaan, mga empleyado ng gobyerno, sa nasyonal man o sa lokal, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan. Aksyonan problema ng sambayanan. Kasabay po dyan, siyempre, nasa ito yung mga lihidong opisyal, magpon po sa mga congressman, mga senador, presidente, vice-presidente. Tapos siyempre yung ating pong mga board members, mga alkalde, mga konsyales, kasarabi na po mga punong barangay at mga konsyales. Magandang umaga po. Ini po ang sanong lingkod, Mardela daing iba, sadit sana. Pero tiyan, ini ba na kita hanggang alas 12 ng pagkaudosa sa tuya pong mga impormasyon sa Aramon Nyato program mo niyang pong Monday, Petsa 22 sa bulan po kan Hulyo 2024. Technical side, kasabay po dyan si Chief Ramir Tanay. Matayaon man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, yan po dyan si Shara May Liron. Sa newsroom, yan po dyan ang mga pag-iriban niya to. Kompleto ang mga Papa Mars Angels. Jenny Matthew Valyaran, Angel Mustaza at saka si Mary Joy Jaresco. Sa luwas, siyempre Mega Force Patrol sa madagos pong pangalap ng mga istorya. Tangaring may balangibog sa banwa na sinapapakaan mga turong sa pansitan. Ang enot po dyan sa 3rd District kasamuya pong Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa 1st District, yan po dyan si Paning Jomar Bien. Bandang yaon sa Kapitolyo Provincial, si partner Al Armario. Lagadi Daraga Ligaspe, si Joshua James Bino. Asin dyan mga tugang sa City Hall, asin sa ibang mga opisina di gobyerno sa Oldal by District, Jasmine Baloloy. Sabay tayo. Kami po kabos mga kabayan, minasaludar, minapabot din sa rumagmang morning sa imang kamo sa mundo. Sana po okay kamo. Mauran-uran po. Duman sa parting north, binabayo ni Karina. Tapos nagkusog pa na bagat. Kaya ingat-ingat po kita, di man sa tuya, may mga pag-uran pong minabigla sana. Bigla man na minaralangkaw mga tugang ang mga iba-ibang mga lugar. Ang tubig, mga tugang minalabaw sa buko-buko, minsan abot sa tuhod. Kaya mga motorista, maghanap na lang ng ibang mga lugar. Dapat tandaan nindo kung saan minalubog bigla. Maghanap ng ibang maagi ang tangani po na de kung mga pinjente dyan. Talaga pong di natin maiwasan yan. O digdi po sa Imperial Court. Langkaw sa tubig na. Kanina pagdating ko,
kang labo-labo suuran, talagang kunop suuran. Tapos digdi po sa may release country dyan sa Bitano. Ayan, minalubog man dyan. Kasabay so digdi sa ito bagang agyan na hali sa Gaisano na may release man dyan o yuman, minalubog man. At kasarabay dyan sa may likod kang may sa may party kan ano yan, ICR. Maglikaw na lang, maghanap po ng lugar na hindi manaharalang kaw. Huwag na ka magpilit dyan, tangani pong de ka mapindyan dyan sa kamarautan pa ni makina. Lalo ko mga motorsiklong linaw ganyan sa indong motorsiklo. Nako, problema natin yan, no? Paano takaan? Dahil talaga minabulos mga tugang kitultul sa tubig. Kita man sana may kagibukaan o kamupalan. Ay, yung magdamay sila. Kamupalan. Iwasan na yung magparatapok ng basura. Diyan po sa mga kali. Tsaka ugali untang linigan yan. Lalo na ngun yan, no? Tagurana, mga tugang. Kaya kahit po na magbulos po ang tubig, ang aning di kita magkaiguaning inconvenience. Kundi talaga pong may mga lugar talaga. Aram taman sana bagang Ligaspi. Mga tugang below sea level. So pag nag-high tide, mga tugang, yung expect nating outflow, pinapasok po ng tubig dagat. Natural, pag sarabatan anduman sa puro, di man maabanti suali po digdi sa itaas. Naon sa naman naglilimok-limok hanggang mapano mga tugang ang mga kali. Yan experience natin sa Barangay 23. Maski mainit ang panahon, mailing mo ang tubig kang kali, nagdidila-dila sa naod dyan sa takop. May mga loo bagay yan. Mailing mo naon sana, yaw sa nagdidila-dila. Ngunyan, kapag uminuran, mga tugaro, itong urang kasubago na talagang kunopon, matindi. Maski alipot sa ng panahon, minaitaas tulos, mga tugang tubig. Pero ang magayon man madali man na nawawara. Kaya, iyan na po yan ang sitwasyon kung daypan maresolbiran tulos-tulos, mga tugang talagang, naiisip ninda, ano na daw ngayon nangyari kang kunya, sa water pump dyan. Ano nangyari ngayon? Itong supang surop kang tubig niya yan na lumuwas pa siling sa dagat. Wala ho kulang nga itong volume ng tubig na kailangan nila dyan para umandar yan. Kaya yan ang medyo hindi magandang proyekto na nahaman mga tugang na ginastusan ng bilyones. Di ba? Di kita ngunyan, digdi po sa tuyang palibot, dahil sa mga lugar para burugtakan na po ng mga edipisyo, mga buildings, mga harong, may subdivision, may warehouse. So mga dati na nagsiserving catch basin, mga tugang, diyan sa may party ng Tahaw Road, dahil na po yan nagserbi. Kaya daralaga na po yan mga tugang. Mahanap na. Because sabi nga ni Kayan, water seeks its own level. Yan, naghahanap siya ng mababa, duman siya pupunta. Kaya po, tanan ako, tanan. Yarong man ka ng sitwasyon dyan sa may party kang Rawis, sa Purok 6, dyan sa Bagong Puok, sa Rawis, Legazpi City. Di ba? Na pag uminuran dyan ni Makusog, ang tinampo nagiging instant salog. Nasisibot ki Karol Locson mga estudyante, bata maralaugan na naman. Inda kuno alim po marisolbiran. Although madali man sana mawara. After some time, pagpundukan oran, taod-taod mga 10 minutos, wala naman. Ngayon pag inabot ka, rimati ka. Kaya po, tabi, pasiguro na lang sa mga kababayan iyan na po ang perminatong tandaan, lalo ngunyan na nagkusog sa bagat, natural may mga pag-uuran po tabi. Makahirak sa mga inagiyang kanabagat, dahil pa naglalaog itong kambal na tropical depression, mga tugang, may mga rinimati na kanabagat. Kan naghalo pa, nagbiyo pa yun. Di ba? 8 ang iwinalat na gadan, mga tugang kang Butchoy, tropical depression pa lang ito, Butchoy, pagkatapos kabagat. Hindi ni si Karina, sana walang mamatay. Si Karina, dahil man siya madukot sa daga, kundi epekto niya, mga tugang, mala at garo typhoon storm, may may anunsyo na, mga tugang sa may patingan Isabela, nasa irarom na kan signal number 1, di ba? Yan, tabi, kunya na, nagkusog sa paros, di ba? Maswerte kita digdi. Pero pangajita na mga agyan po kayan, dahil magulpi.
Yan na naman ang magiging problema ta. Bata pag-abot yan sa north, mga tugang, na napiktaran ang biyahe halimbawa, pagkatapos ngaya dahil nakapagbiyahe ng mga produkto, nako, sigurado pong ralangkawan na naman kan sa tuya pong mga gugulayon yan. No? Kaya po, yan ang saro sa mga pinagtatawan po ng panahon na maresolbiran. Ang pagkukulang na sana ma-source out sa local, they are encouraging everybody to plant. Di ba? Yan ang pinaka-the best na solution dyan sa palagos sa paglangkaw. Make the products available and yung products na local na di ka na kailangan mag-import, yun ang pinaka-the best dyan. Barato na, sigurado ka pa ang pagkaka-produce kayan ta. Harap mo kung ano maginaramit mo dyan. Di ba? O yan po tabi, palakasin natin yan, no? And dyan ang saro sa pinaglalauman, mga tugang, na dyan sa zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maunambitan ang mga iba-ibang klase ng programa, mga tugang, most particularly, digdi po sa food security. Di ba? Yung pagsiguro na may makakain tayo. Di ba? And ang saro sa nailin, dati bagang naging agriculture secretary ang presidente, saro sa pagmubusol talaga is pakusugon ang produksyon. Kung paano gibuhon yan, iyon na po yan sa nakalatag na sa mga programa na may ginibo na kang preso na may mga nainutag ng ipinahayag na mga sinabi kang plano kang Department of Agriculture, tanganing masimbagan ang pangangaipo. Now, may sarong naunambitan, mga tugang, during the dialogue with the National Irrigation Administration at saka nung ako Bicol, with the chairman kan Committee on Appropriations, Congressman Rizal Dico, na tatagamahan po ng dakulang pondo ang sa tuya pong lokalidad, ang Bicol region, most particularly, may 71 na mga sites na bubugtakan po ng mga solar irrigation projects. Kaya po sa naging saro sa mga naging problema, managod po dyan sa patubig, sa irigasyon. Iguana, mga tugang na programa para dyan. And hopefully, sabi nga ni Kayan, talagang magamit na positibo, makatabang talaga. Iyo po yan ang saro na nahiling ta, mga tugang, durante pa nga mga panahon, bago man pinunan, iyan pong sa irrigation, dati ng igwang mga programa, so ako Bicol, sina Congressman Saldi, itong manunggod sa solar water system baga, na level 2. Diba? Yung mayroon siyang tangke, tapos may faucet na niya, dyan kamo mag-arok sa may lugar na yan. Dahil pa kita nakaabot naman sa level 3 na may distribution lines na, pasiring sa mga harong. Diba? Pero, dakulang bagay na, because, yan sunahiling kang paglibot-libot kay Tuninda, na ngaya sabi niya water is life, kaya kay puha na programahan tayo ni. So nabuhay po yan ng mga solar water system na yan na pigiinom, no? At saka pigagamit sa pag-araw-araw ta. Now this time, nahiling naman mga tugang ining manungod po sa solar irrigation projects na dyan na po talaga mga tugang nakaangkla ang programa kang DA, kang NIA, para masustineran po ang pangaipo sa irigasyon. So, yun na po yan, mga tugang ang mga aabangan ta na mga development kayan. And then, siyempre, ang pagbusol, mga tugang kang pagkugos kang bagong teknolohiya sa agrikultura. Yan, lalauman ta na mababanggit. Iyan po mga tugang ng manunggod sa artificial intelligence. Di ba? Kung naramdaman po nyo kang panahon, siguro mga 1 month ago, di ba? Na-interview ta duman sa DCGB program every Saturday with Father Momoy sa Boses ng Kapalibotan. So, Bicolano, Albayano na congressman na pinadarakan sa itong gobyerno, mga tugang duman sa the Netherlands para mag-adal hasin hilingon ang bintahe, mga tugang, and this bintahe kan artificial intelligence in agriculture. Yan. Ito sabi, ito ang saro sa tututukan ni Congressman Didi Cabredo na magkayguning sarong lay, tangani na pati su researches mapunduhan
as in magkaiguning access mga tugang sa mga kababayan ng paraoma kung paano mapanakul pa ang produksyon sa tabang kan artificial intelligence. Tadakulang bagay man talaga. Actually, ngunyan, sa mga kung nagdadaw ka mo sa mga bareta tang alas 12, may feature kita dyan na mga invention kan mga eksperto sa siyensya, as in teknolohiya, o nagpuna. Diba? Hanggang ito, na-istorya lang sa inuta, kang nag-training kita dyan sa may party kang kamsur, managod po dyan, na unang bitan po yun, may pigibo na talaga sinda, digital farming, di ba? Using AI, artificial intelligence. So, ngunyan, yao na, may nagagamit ng mga tugang ng drone na sa pagsabwag ng mga pisog para mag-germinate mga tugang ning tanom. Pagkatapos iguana nin pang-spray na na pwedeng magkarga ng galon-galon mga tugang ang sarong drone na dakula. Mga 2 metros ang kadakula. Na kayang mag-spray ning madalian sa ng panahon sa saropong sa sarong tanuman. And then, pera dyan, ito po na mga drones na naghahanap 24/7 kan mga itong pig-apod niya to na mga mga kalaban kang pananom na mga awot. Yan. I-identify and weed out yan. Robots na ang nagagamit. And sabi nga ni Kayan, nakatabang para sa production po ng makaskas. As in, sure ball, na day ka sa sistema kang parang shotgun na babadilon mo maski kung bala na kung sisay tamaan. Di ba? Pero ini specific pag ginamitan ng kasi mahiling lang yung klaseng kang dakon, ina-analyze. And then, ina-analyze kung ano ang kulang na vitamina, anong dapat na gibuon dyan para masugpo, makortar. Iyan po mga tugang na peste. Automatic po yan na specific yung pag-address mga tugang sa sarong problema. So yun ang bintahe dyan, no? Pero siyempre sabi nga ni Kayan, di man dapat na dyan 100% mag-rely. Dapat manggilaray na sabayan takan sa itong mga dating pinagigibo, mga traditional na sistema. Tayo yan yun ang parang sabi nga ni Kayan, question dyan, nagam-agam kang iba, kumugos ka because muwarang yung kitrabaho ngayon sa mga kaparmers ta. Dahil na pala yung para ilamon. Di ba? Dahil na pala yung para ilamon. Kung nang para ilamon mo na, makuha mo, sabi ni pare mo, taga-tinukawan, o kaya taga-taanawan. Yan, sige saan tukaw-tukaw ngayon, tapos nga sige ang turo-taanaw. Kagadang kan oras, tapos nga kita dyan. O hindi nga pag ginamitan mo ka dahil sa na siyang ribok-ribok, sige saan dali. Di ba? Ayan po tabi adi. Pero siyempre yan ang kinakabi ni Congressman Didi. Kailangan nating magpasa ng batas tangani na may regulations. Yun. Para dahil maabuso, di ba? And then maprotiran mga tugang sa tuyang mga kaparmers. Sabi nga ni Kayan pati sa pati sa question ng ano ngayon na solar power. Makatabang daw ngayon, maka-apekto ngayon sa agrikultura. O yun, mga questions na, pero nasisimpag yan padiit-diit, di ba? Because if, sabi nga ni Imananggad, kung magibo ka nga ki solar field, you need vast tract of land, di ba? Dakula, mga tugang na espasyo ning lote, ning daga, para latagan mo kan mga solar panels na nakatukal sa daga. Pwede man nakadukot, depende sa tama kan aldaw, kan lugar mo. Pero dito sa tuya, kailangan nakatilt ng at least 13%. Dito sa Albay, ayan po na towards the east. Ayan po na mga solar panels nindo. Di, siyempre nga, kung araw kaya gibon, maukupar nga ginakula. Dahil sayang nga sudaga. Pero may guana po ng mga nagibo ka na sistema sa mga eksperto in Germany, in Switzerland, as in maging sa Korea, nang ginibo ninda, mga tugang, initaas na pwedeng sumurok ang tao. So itong frame kan solar panel. Sa irarom, nagtatanong sinda. Di na nasaing sudaga. Nagsilbi, mga tugang na pangsagang sa direktang saldang kan aldaw, ito po na mga solar panels. Napigyagibo taman sa diba kung kita mga greenhouse, kikaganda bagang plastic,
Pagkatapos itom na net tangani di magpenetrate ng dire-diretso. Ito po na mga yung saldang kadalo nang pwedeng pumaluyos diyan sa mga tanumta. Nagibuan diyan paagi kaya yan po sarong dakulang bagay na sabi nga ni talagang pasisiring kita duman. And then siyempre di po sa Bicol region, yan pigubusol kang sa tuya pong mga amigo sa PAPSI, yung Provincial Agriculture and Fishery Council, na magkaigo ng consultation whenever na delve kita dyan sa mechanization. Because there are machines intended for farming na dahil man po bagay digdi sa terrain ta sa albay. Dahil naman sa may mga pinadararang mga drakulaon, dahil man po nagamit, katambay baga, naglaba lamang, dahil nagamit, di ba? So yun, ang kala may konsultasyon, ano ba talaga? Kaya, parang, kailan ba yung summit nagigibuhon? Parang, ngunya na week. I think ngunya na week. May gigibuhon na summit, mga tugang ang PAPSI, Agriculture Summit, para imbitaran sa mga alkalde, imbitaran sinda na mag-atindir, mga tugang para pag-urulayan ang mga dapat nagribuhon. Diyan po sa agrikultura. Okay? So yan po tabi, mga kabarangay. Pero salvo ka mga istorya, ngunyan po na pagkaaga, we will be back after the news break. Padagos pa itong istorya. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to 50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items entitles you to a 1 free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free 1 Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 195909 series of 2024. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro kan Philippine National Police o PNP ang pagtutok sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Hub sa mga iba-ibang parte kan nasyon kasabay kan pagbilog ni nasarong Special Investigation Task Force na iyon sinugo na buwagon ang mga bako lisensyadong POGO. Kang nakaaging Sabado, binilog ang nasabing task force as inapod bilang Special Task Force Schemer. Inipapanginutan ni PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Michael Jan Dobria, mantang ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang masirbing lead unit. Kasabay sa mga police unit na magiging parte kan na sabing task force, iyo ang Directorate for Operations,
Directorate for Police Community Relations, Anti-Cybercrime Group, Anti-Kidnapping Group, Women and Children Protection Center, Special Action Force, Highway Patrol Group, Aviation Security Group, Maritime Group, Police Security and Protection Group, Directorate for Intelligence as in an Intelligence Group. Yan ang pang alas 11 Bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer. Tansan, katutak, panalo under the Crown promo. At baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Our all-day busugeras, Vice Ganda and By Night. Magbusugera, mag-savers and sweet. Busog meals all day, 99 na lang. All day, daming choices. I'm magbusugera, For breakfast, lunch, and dinner. cheesy egg desal, longganisa, cheeseburger, chicken McDo. 99 pesos na lang nationwide. I'm a busugera. Mac-savers, sulit busog meals all day para I'm magbusugera. Cheesy egg desal and longganisa only available during breakfast hours. Mac-savers, sulit busog meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos, baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pre, until something happens. Ay, bahaon na dyan sa baba. Marinig tinalag ko sa garage sa Kuyang Kabayo. Ang nangyari, langoy-langoy na jeep. High tide pa kaya eh. Malo tide kita din sa Legazpi 1244 eh ang low tide. So the tide is falling na. Ngunyan po na alas 11:07.
12:24 ang low tide. Okay? So, luminangkaw pala rin 1.66 sa bagong 5:42 in the morning. Kaya arugang kanto tabi. No? Okay, so lauman ta po yan. Magatugang mga sining mga kondisyon dahil po sa nag-uuran, nadudugangan po ang mga dalagang kan tubig dyan po sa tuya pong palibot. Okay? Bueno, mga kabayan, dugatan na mga istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, ang sanguyang Chief of Reporters, Field Commander, Jimmy Nasalita. Chief, good morning, Chief. Yes, salamat Director Brown out. Yes, hindi you man. Ayo. Na-intro Naguran kaya. na-intro pa sana ako. Napalsok na. Aw day pangani. Ano daw na problema ang kinalala ko? Ma-time check pa sana. Iyan ang mga kunya ka sensitive ang mga gamit ninda. Dapat salidahan ki tumba ko masyadong sensitibo. Ibalik ninda sa dating mga gamit ang aning bako sensitibo. Dahil naman ito magagamit. Dahil na. Lumaw na. Gusto na yung saralidahan bago. Anyway, sabi Director, sa mga dagdag niya itong bareta, kambal resolusyon, ani pinasar niya, ani naprobaran, digdi sanggunang bayan, sponsored ni Kagawa Dipit Bibar, sanggunang bayan kan Kamalig, manungod ini sa trayumpo na nakonsigir kan na duwa na mga players, atletang ipinagpadara kan Bicol Region duman sa katatapos pa sa ng palarong panbansa sa Cebu. Ang nakakuha nin gold medal, iyo si Jan Benedict Aguilar, Barangay 3, Kamalig, Resolution 1665, Series of 2024. Unra an darakay ni kaya pinagtawan man ni na rekomendasyon na sin resolusyon digdi sa sangguniang bayan kan Kamalig. Ano ni so nag-gold medal sa tennis? Lawn tennis? Yes, oo. Secondary boys? Siya ang kain tinuti na nakapag-rehistro nin siring kaan sa haloy na panahon. Na nagkampiyon ang Ligaspi. O kaya ang Bicol. Tataga St. Agnes garo ni? Pinda kon taga sa ini. Nailing ko ni sanang. Okay, anyway. Ikaduwa, resolution number 1666, series of 2024 kay Jason Moico, taga Kagiba, silver medal, javelin throw, boys ano ba ini? Boys elementary o secondary, dahil ko na nakasukon ano ng level ini. Basta boys. Basta sa boys javelin throw. Javelin throw. Ayan yung panga. So, dahil manabanggit duman sa kunigwamanin kuan lamang ki Pampalubaglo. Kung may monetary consideration. Wala manabanggit sa sesyon. And yung man sa na ito, reconocimiento and pag-apresyar sa nasabing onra na inuli ninda ikan naman sa pakipaglaban sa palarong pambansa sa Cebu. Baka personal lang ni Pading Kaloy. Dahil sa sanggunang bayan ini, bakay ba man? Bakay ba wala. Dahil na pinagkitig sa radyo. Okay. So congratulations diyan sa duwa, Jan Benedict Aguilar and Jason Moico. Taga Kamalig yan. Yes. Yan, David Derekan sa tuya mga dagdag na informasyon. Limi ang bandala. O digdingani. Langoy-langoy na naman. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po mga tuga ang pagpaabot ng resolusyon, komendasyon, kansang ang bayan kang Kamalig sa duwa pong atleta na kababayan po ninda. Mga arugan, mga tugang mga dapat niya itong tawan ng mga pagkilala, di ba? Na once in a lifetime na nangyayari man sa sarong may rekonosyemento sa pagi ng resolusyon diyan po sa sanggunian, di ba? Na yung mga dapat nagribuon ta instead nga kang kay tubaga minapara sa kita resolusyon pag may nagbisita ng digdi na ganyan sumakabayan tatawan ta po ning onra yan, di ba? Para ma-inspire ang iba, di ba? Congratulations po kay James Moico at saka digdi po kay John Aguilar, no? Gold medal si John, pagkatapos si Sir Moico, mga tugang silver medalist para po sa javelin throw, yung pagtapo ng sibat, di ba? Sa athletics yan. Okay, di dakolban mga tugang ang mga nagpakitang gilas talaga ng mga kababayan tang mga Bicolano Albayano.
sa ligaw, sa ginubatan, mga arnis ito, mga matitibay sa arnis, both babayi and lalaki, individually, pagkatapos duman sa group, di ba? Na sindaan ng garana, di ba? And then, sa ibang mga aspeto man, mga tugang sa Bicolandia, igwa man ng mga nakakura sa swimming, asin sa iba pa. So, yun po tabi, mga kabarangay ang mga dugin natin mga impormasyon. Bueno, lipat kita, mga tugang pag-alis sa third. Lipat tayo sa third district. I mean, sa first district. Yung gusto magbalyuan kita. Gusto magbalyuan kita. Paring Jomar Viena sa linya. Pare, kumusta dyan? Salamat, Paring Mar. It's raining everywhere. Kuno po pa tayo. Kuno po na yan. Minaura na so arani yung bagaan bagsak. Maray sa natabakong brownout. Ay, mariray dyan sa Indo ha. Hindi sa muyo. Kinarati tulos pag uran-uran. Iya, kundi ang oran-oran. Pero, so, abo nang ganda paluwasong harungan mga reporter na nakamotor. Kunyan. So, ulan mayaman o talagang sa matinding bagsak? Makusog talaga. Actually, minaluya, tapos minakusog. Pero pag minakusog, dahil mo pwede kayang lakaw-lakawon. Talagang kaipuhan mong dipayong. Ay, dapat. Paingaluan kiniit. Yan. Alright. Mientras tanto pa rin, Mar, paging ganyar kan City Veterinarian kan Tabaco ang publiko, partikularmente ang mga taga-syudad kan Tabaco na baluon na magataman kay rabbit o kuneho. May marirahay na source of protein. Alternative sa manok, pati sa urig. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Dr. Rene Rocha, ang City Veterinarian kan Tabaco, kasabay kan pagpakondusir niya ng training seminar para sa pag-aataman ng kuneho. Duman sa nagkaanom na mga women's organization sa nagkapirang barangay digdi sa siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Dr. Rocha sa pagkikipag-ulay sa DCGB News na masiramunon ang karnikan kuneho na pwede mong isabayan sa manok. Yes. Apwera kayan, madali masanaan pag-asamang kay ni asin pagpadakol. Susog kay Rocha sa pagkikipag-ulay kan DCGB News na ang mature na kuneho tulong beses iyan maugbon sa laog din sarong taon. Ang kada ugbon nasa 8 hanggang 10 ang iba ang pig-ugbon kay ni. Madali man padakulon dahil after 6 months kan pakaugbon pwede naman siya na magpalahi naman na sa diri. Pwede na siya mag-reproduce. Simple honon masana ang pagbahok. Kada kalankan bahog. So mga tanom-tanom man sana dyan sa gilid-gilid. Yan nga ning so nagtutubo dyan sa gilid baga kan dagat. So dara ko lang rin na daon dyan. Matibayong ka ng rabbit. Roger, vegetarian ang rabbit. As in, maske anong daon-daon, kakaunon. Inunambitan ni Rocha na panahon naman siguro na tawanin atensyon ang pagpadakulkan rabbit, lalo pat ang pagpadakulkan manok, dipisil, lalo na itong 45 days, ang panahon tadigdi, day suno sa pagpadakulkan mga arok kaya na marindiho na mga hayop. Sa iyang sinabi na ang gobyerno sa pagikang city kan agriculture office iyuan nag-iinganyar sa arog kay ning klase nin produksyon asin nagpo-provide nin mga makagom na rabbit na pwedeng punan pagpalahi sa sarong lugar. Sa ginibon hindi ang pagtiripon ang anom na grupo iyo ang tinawan nin mag-aragom na rabbit na sa indang papadakulon ready for mating na Paring Pio, Paring Mar, ready for mating na so tinaong magagom. Asin itong mga ugbo na ito, yun naman ang ihiras na duman sa iba pang mga miyembro, sundo na matapod ang gabos na miyembro kan grupong Rural Improvement Club sa Manila na barangay na iyo naman ang sa indang papadakulon asin i-cultivate. Pati pagluto,
kung anong klaseng putahe kaning kuneho, ipinagtuturo kan City Agriculture Office na bako Iyo. para masiguro na dahil magduwang isip ang iba na baka ngayon ding siraman mga luto kayan, nagdemonstrar mismo si Dr. Rene Rotsa sa pagluto kang rabbit para mapatunayan na masiram ang karne kang rabbit. Yan pa din, dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Mga tugang yan po, mga dugang nato mga istorya. Ali po dyan sa Sudan kang Tabako in connection kan padagos pong pagbariwas ka mga impormasyon na pwede tayong mag-raise o magpadakula po, magpadakuling rabbit na pwede pong maging source ng pagkaon nato. Kung naramdaman po nindo, kan panahon na nabubuhay pa si Kuya Joe San Jose, na-introduce rin sa tuyan, pinamilbita duman sa mga taga-Kamalig. Actually, na-interview nga rin sa programa. Ito pong, ano yan, nagpuon dyan sa Pulanggi. Na bagusan ang pagpadakula, asin pagpadakul. Kaya po mga tuga ng mga rabbit ang senda talagang pig-introducer. Kundi, pati sa pagkaon. Alternatibo sa manok. Na sabi nga ni, mga tugang, mas firmer ang kunyan ang ano kang rabbit ang laman, and then keto nilutuan kami itong kaldereta na rabbit, adobong rabbit sa gata, tapos sweet and sour na rabbit. Pagkatapos igwapa kan so ano yan, sumaarang baga, Bicol Express na rabbit. Di ba? Masiraman talaga, mga tugang. Okay? So, doon sa mga kababayan ayan po ang mga pinagigibong niyan kan sa tuya pong gobyerno na magkaigo kita ng mga alternatibo duman sa mga pagkonsiderar tang ano yan, mga pagkaon na sigan marahal. Para ganyan, mahal na naman ang manok. Pagkatapos yan po mga tugang na kunyan, ang tawag dyan, iyan po na excuse me, iyan po mga tugang na ano yan, nabunay, okay, ralaugan na naman, okay. O bueno, dagdagan na istorya, si Jasmine Valori nasa linya. Jasmine, please come in. Yes, good morning Mr. Mar. Asin sa yung mga paraan tabay para sa dagdag natong bareta sa 5 taon na pighalat pagbabalik ang Ibalong Festival kung saan 20 kandidata hali sa Bicol Region. Ang laban para masungkit ang corona bilang mutya ng Ibalong. Basado sa inisyal na impormasyon na nakuha sabi Sir Mar, ang Grand Coronation Night gigibuhon sa Agosto 16 sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR. Enot lang nagkaiguan ng screening kan mga official candidates ka nakaaging Hulyo 13 sa Pacific Mall Legazpi. Ang manggaganang kandidata makakakuha nin cash prize na 300,000 pesos. Katakod ka ini, pinag-iinganyaran publiko. Legazpi News na makisumaro atin magiging kanaunang bita ng search sa maabot na Agosto 9 sa 17 ngunya na taon. Yan po ang mga dagdag na bareta. Jasmine Baloloy, DCGB. Thank you very much, Jasmine. So yan po mga updates natin para po dyan sa Ibalong Festival. Particular dyan po sa Miss Ibalong, di ba? Remember, mga tugang na nangganakan Face of Beauty Philippines na makikipag-compete mga tugang sa Taiwan sa Face of Beauty International na si Jane Isabel Vilasano. Siya po yung reigning mutya ng Ibalong. Okay? And then yun, nagkaigwa po ng duman sa Manila. Kung nagparasali na po yun sa kung sain-sain na mga mga patimpalak. O kaya sabi nga ni Pagarayunan, sarang so Miss World, mga tugang, pigsalihan niya, nakalog siya sa top 10. Pero dahil naman ako so major na na award para pa sa Miss World. Iba po anong gana, taga Baguio ang guminana. Pero iba po siyang ginana mga tugang na title. Yan po na Face of Beauty Philippines. As in, yan nagtauman sa yan ng pagkakataon, oportunidad na
makapag-compete mga tugang sa international. So bako na siyang pang-national lang, pang-international na. Congratulations, Jean. Taga Malilipot po ini. Taga Malilipot. Pagkatapos ang nanay niya taga dyan po sa Santo Domingo Alba, sa San Vicente. Okay, so sige po, good luck tabi. Okay, and then sa mga kandidata, 20 pala ni mga magagaya ng mga kandidata maglalaban-laban para sa mutya ng Ibalong. Come August 20, kailan ba ito? August 16. Ngayong coronation night, di ba? Hindi, abang-abangan na po yan. May Ibalong festival tayo ngayong August, di ba? Hintay-hintayin natin yan. Baga tugang, didakula naman ang mga mga bisita at mga arabuti di sa tuya para sabi nga ni kayan magiling kayan po mga tugang na Ibalong street presentation as in iba-iba pa po mga aktibidades na may kinaraan po sa festivities na yan. Okay? So, saro man yan sa crowd drawer mga tugang di po sa tuya sa probinsya ng Albay. Okay? Kaya duman sa mga kababayan abang-abangan po rin doon mga announcements pa kan mga aktibidades may kinaraman dyan. Garo nga na igwang dart tournament kundi ako nasala garo si Sir Alan na Imperial garo nagpreparar kay ni managod po dyan sa dart tournament sa Ibalong, di ba? Dart. Pagkatapos yung iba pa mga tugang na mga aktibidades abang-abangan ta po yan. Yun na po yun ang saro po na sabi nga ni Kayan nakakadugang para po sa pag-abante kan turismo. Okay? Day kitang mahalat sana na may magdyan na turista kundi magibo kita ng mga events na pwedeng makaguyod po sa Inda. O iyo po yan ang saro sa mga yan. And then syempre mga tugang perming i-extender tang sabi nga excellent brand of service. Yan. Pagkatapos yan po mga tugang na mga products magkakaiguaning pagkakataon na mai-showcase na yan and then magkaiguaning bagong market linkages dahil dyan sa mga bisitang minaabot mga tugang na may markahan maninda yan na pag-aro kaning ang panahon ngayon August may Ibalong Festival punta tayong Legazpi di ba di ba kita mag-enjoy man ngayon kan sa tuyang buhay di ba okay so yan po okay kung ang with rabbit nga Papa Mar masiram talaga ngayon rabbit sabi nga ni mga tugang kung calories ang pag-urula dyan kulang ang calories mga tugang kan rabbit kaya sabi nila nutritious and healthy food ngayon okay and kulang ang kolesterol okay kaysa sa ibang mga pinagkukonsumutang mga karne arog kan beef o baka pork o urig asin yung chicken okay so sabi duman nga sa naghanap ng high vitamin content ang rabbit is an excellent choice yun po yan ang mga abiso kayo kang mga kaurunta di ba kan mga panahon kami kayo nakataman ka ni Chief Ramir ka nag-eskwela si tugang ko hello Poms, Daddy Poms kumanda nag-eskwela ka dyan sa Bukaf yan so mga last bandri di ba yan so sa yung mga projects kayo Pugo di ba yung Pugo pagkatapos iyan po mga tugang na rabbit yung kuneho di ba talagang nagkakao na kami kangka ito pa okay kundi ngunyan may mga iba-iba ng klase yung putahe na pinaggigibo tangani pong i-introduce and you can even buy them as daman po sa garo plastic tub di ba na nakabugtak okay yun sample na pinadala sa kuya kahit na kuya Joy masiram mga tugang manamit yan pong karni sabi nga ni baga mga tugang may may health benefit mga tugang surabit and then sabi ba compared to chicken ang rabbit may less cholesterol and then yun po yan mga tugang ang saro po sa mga pwedeng gibuhon pwede nga yan pwede nga yan mga tugang na ihawon man pwede pala barbecue niya sabi nga bagang ribs barbecue yun ang mga sabi nga ni mga pag-aadal date ang calories date ang saturated fat mga tugang
Kaya pwede nga yan talaga na gamito na pagkain natin yan. Okay? So yan po mga kababayan ng manungod po dyan sa Istorya kan Rabbit. So piginggan nyo na mag-arataman. Okay? So basta ako nahiling ko po yun yung primero talagang nag-introducer kay ni di po na gusto rin na talagang palako po nini diyan po sa Pulangi. May sarong grupo diyan, mga tugang, may asosasyon diyan ning ano yan, mga parataman ng rapid na nagluluto talaga. Sabi nila pig-classify nga yan mga tugang as exotic meat at its best. Yan po tabi ang mga nagkapira po niya itong mga ano yan, ang mga datos manungod po dyan. May mga pot nga ni ano nga ligtas ang kakanon. Ay yung nga ligtas nga talaga. Yan po mga tugang na narabit kakanon. Okay, kaya lang sa iba mag-abo. Saka medyo may kamahalan din ito. Ang ano nito, ang karan nito medyo may kamahalan din. Okay? Pero sabi ta nga ni mga tugang, so kung ataman mo yan, diyan man sa imong sular, abay porti man baga. Okay? Alright, yan, mga kababayan natin, mga alternatibong pagkain na pwede po nating itanim. Okay? Alright, so sana ini pong mga paguran-uran na ini dahil makadanya rin todo-todo sa tuya po ng mga pananom na nasa tuya pong palibot, tangani pong dahil man mapiktar na sa tuya mga budget. Ayan po ang mga ano yan. Sabi nga ni kay Puwanta pong barabantayan. Okay? Mga tugang oras na to, 11:30 na, nimpagkaudo. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang, balik po kita sa programa. Ang bilis-bilis ng oras, mga misis. Rekas-rekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Ayan, alas 11:36 na po ang oras naman sa mga ilalakawang po tabi. Oris kusar na. Ta medyo mauran-uran. Brown out pa. Brown out pa sa palibot. Alright, di ba po sa mga kababayan ta? Likay-likay po kita. Magparalab to mga tugang dyan po sa mga tubig baha. Lalong-lalo na kung ang mga lugar ay pinamumugaran ng mga daga. At yung leptospirosis, mga tugang nakakagadan po yan. Yeah. Lalo na kung may lugad ka, mga tugang na dyan minalaog yung mikrobyo na minakaw sa mga tugang kang kang helang na pwedeng ikagadanin sa 10 persona. Okay? So, haliyan sa mga ihi, mga tugang kang ati kan mga kino. O kaya mag-ingat po tabi kita. Dahil basta-basta, kung pwede, kung may buta, magbuta. Tangani po na sureball kita. And then kung nakalabto man, hugas tulos, mga tugang ning bitis. Tanganing day maghaluyan po dyan, tulos. Mahali tulos, no? Okay? So yan po tabi, mga kabarangay ta. At sa tuya po ng mga dugang ng mga informasyones para po sa Indo. Wentas na, madali nang maabot kang DepEd yung yung sign ng target, mga tugang ng 1.2 milyon na mga estudyanteng makapag-enroll.
for school year 2024-2025, mga tugang sa public, both elementary and secondary public schools, no? At nag-enroll na baga, and then yun ay ni ang ultimong simana, mga tugang kan enrollment period. Okay? Hanggang Friday na lang po yan, tabi. Okay? Para sabi nga ni mga tugang, nagpipidback kita dyan. Mabasawin sa daw tabing date dyan. Okay, di. Madali na sana. Nasa 19 eh. 946,000 plus nakapag-enroll na mga tugang sa mga eskwela's publikas. Di madali-dali nang maabot mga tugang sa target na 1.2 to 1.3 million, di ba? Okay, di mga magurang tabi, rasi kaso na pa-enrollan na ng mga akita. Dahil man po tabi kamo kukuliktahan. Upon enrollment. Pero dahil nga ulo, dahil nga kamo kukuliktahan. Inailing kayo nga po kaya na, sabi kaya no collection. No collection po pag upon enrollment, no? Pero itong mga mandatory contributions sa kinakailangan, Boy Scouts, di ba? Girl Scouts, Red Cross, di ba pa? Talaga pong makontribu ka man. Kaya lang, dahil man tulos ka mo sisingi doon, as hindi makakaulang iyan, na tamili day ka nagbayad, day ka pwede mag-enroll. Yan, okay? Pero, sa panahon mga tugang kan school year, dyan yan pwedeng kuliktahon. Kaya, pagtakamahan taman giraray. Diba? Dahil nang aulugan na porque nga no collection policy, wala nang kukolektahin pa. That is only applicable mga tugang on enrollment. Diba? At ngani ngayang yan ang nariparo kayo nila, kadakul yan nag-drop out, taday ngayang pang pa-enroll dahil man nga ako kan eskwelahan ngayon na kunyan, pero hinali na po yan, no? May abiso na ang DepEd Central Office, even ang Regional Office, mga tugang, mga Division Offices, na dahil pwedeng sagkaan mga tugang ang sistema na maestra na makapag-adal ang mga aki na tamiling dahil nakapagbayad sa upon enrollment kahit ito pong mga dapat bayadan. Ayan, pwede ka mong akuon, mga tugang, ma-enroll, saka na po ang singil ka yan. Kaya po, mag-ingat sa mga kunyan. Saka magbarakal po magbarakal ning ito po na mga school supplies, mga tugang, duman sa mga mga sabi nga ni kayan, kumpanya na nagpapabakal talaga ka na mga may brand dapat, di ba? At saka sabi kang mga health experts dapat maging maingat mga sa pagbakal kaya tabaka may mga content iyan na maraot sa salud ka mga aki. Lalo kang lead content. Okay? Alright, mga tugang-dugang na mga istorya, nasa linya na ang bunso. Ang masapog. Inspirasyon ni Diwata. Joshua James Vino nasa linya. Joshua, good morning. Sir Mar, kuha na lang ako, semi-bunso na lang. Oo nga pala, no? Semi-bunso. May makuya na pala sa imo. Oo, yao na so, kuhan. Pinakabunso. Oo nga pala, no? Pero matindi ang mga bunso, digdig. Puro may Latin honor sa mga bunso. Alright, kumusta dyan? Kumusta? Yes. Anyway, tabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga itong bareta, 15,000 pesos ang maugmang bitbit pa uli. Kan mga estudyante kan Marshall Oranyola Memorial School o MORMS kan ginabatan albay matapos ining gumana bilang first place sa Facebook Reel Making Contest kan PhilHealth Bicol. 10,000 pesos man ang dadarahon pa uli kan mga estudyante kan Daraga National High School bilang second place. As in third place na may 5,000 pesos iyon Sir Mar ang mga estudyante kan Sunshine International School. Kung sa'ing happy kay bangon yan si Dr. Opel Peralta. Yan, trust tanto tabi Sir Mar, pag-abot naman sa digital poster making, 10,000 pesos first place si Christian Miguel Rico halig sa Our Lady of Lourdes Foundation sa Camarines Norte. Second place na may 7,000 pesos
si Princess Aban kan Camarines Norte State College asin 3,000 pesos man bilang third place. Ining si Jurgens Marie Beria hali sa Bicol University. Ining gawang contest na ni Sir Mar, pinag-organisar kan PhilHealth Regional Office 5 kung saan sigud nga ni kay Regional Vice President Alberto Manduriao hitting towards in one town na papractice so tibay kan mga estudyante pag-abot sa digital technology asin man ituturoan o nagiging aware sila kan mga programa kan PhilHealth. Lalong-lalo na itong may kinaraman sa universal healthcare. Ano yun? Nag-give ng content sa Facebook? Content sa Facebook. So, mga Facebook Reels mga Sir Mar. So, mga 1-minute, 2-minute video na pang-post online. Tapos, so digital na poster making. Graphics, mga magagayon so entries, nag-agi ini sa paghiling, pag-judge kan tulong mga judges study Sir Mar. May sinundan na team? May tema, so nag-4M ka na ba? Nag-4M? Nag-4N? Yan. Nag-4M ka na ba? Ito so process study Sir Mar kan tagilong miyembro kan PhilHealth. Yan so tema kan real making. So tema man kan poster making, universal healthcare. Okay, so tawing Sir Maria ng ganap digdi sa PhilHealth. So awarding ceremony dinibudigdi sa Hotel St. Elise and ongoing pa na programa mga magbound sa mga ati na maulit sindang may premyo so mga daiman sinalad may mga consolation prizes man giraray halit sa PhilHealth Regional Office 5. Yeah. Okay, tabi Sir Mar, yan ang dagdag na istorya pagtutok sa aktibidad na yan PhilHealth Regional Office 5. Joshua Bina, DCG. Thank you very much, Joshua. And yan, congratulations mo sa mga winners. Yan po sa duwang, sabi nga ni Kain pa contest, kan PhilHealth. Para po mga tugang maging aware ang mga estudyante at saka may parents ng mga talento. Yung Facebook Reels. At saka, ito po na, digital poster making contest. Yan, okay? Ayan, pagbutin nyo mga kaibigan natin sa sa mga iba-ibang eskwelahan. Yun na po ang trend ganyan, mga tugang dapat na gibuan tananing ning paagi diyan. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Kung hindi, paano na? Alright, mga tugang. Ewan mo ba? Nangyari, pigabo ako doon po sa mga kabarangay mga kapatid, madali-dali na, mga tugang na, matapos ang continuing registration, kaya magparehistro dahil maghalat kang deadline sa September, magparehistro na, mga tugang dyan sa mga opisina kang Comelec, sa mga satellite nila, mga offsite, sabi nga ni kaya na, satellite, areas na pwede magparehistro, di ba? Parang mayroon pa nga yata yung sa register anywhere sa mall, di ba? Okay, di magparehistro po tabi tanganing makabilang kita, makatabang kita duman sa paghanap ta ka mga magiging leader resta, mga tugang sa maabot pong Mayo 2025 midterm election. May pipili ang kitang dosing senador. Mga party list. District congressmen. Di ba? Dito sa Albay, 1st, 2nd, and 3rd district. And then, mga gobernador. Ayan. So, mga vice governor, mga board members, then siyempre sa mga alkalde, kang kada munisipyo sa syudad, sila man sa mga konsyales. Ayan po, tabi, yan ang satuya po ng mga pipirilian. Kaya haranapon. Kaya mga tugang, padagos na ang mga relibot-libot baga dyan sa palibot. Sige na relibot-libot dyan, as in pararamdaman. Ano ba man, nagpalarangugan na. Pangyayari,
malapit na eh. Halipot lang pati ang peryodo kang sabi nga ni kang pag-file kang certificate of candidacy. Sarong simana na, walong aldaw eh. Kasi October 1 to October 8, 2024. Yan po yung filing kan COC. Yan, certificate of candidacy. Bawal na ito po na ngaya after kan COC, nagka-file na ngaya, tapos sa deadline, tapos kamukat-mukati mo, pakalis nga sarong bulan, abo ko na ngaya. Kunin na sinaisalida ko. Yan, yung withdrawal and substitution, bawal na po yung gawin after the deadline. Pwedeng gibuhon, mga tugang, kung within the duration kang registration, kang filing, dyan po sa October 1 to 8. Yan. Pero, siyempre, may exemption po dyan. Halimbawa, nagadan, so kandidato, yun, pwede yun lagyan ng substitute. Yun o, ano yan, ha? Diba? Pero kung ngayon maatras ako, tapos ngayon, uni ngayon sa lida ko, ano kang ginibo ka itong panahon baga, ha? Na may pinakarandidato, pinafile, tapos pagdating ng oras, iba yung talagang luminaban. Dahil na po yan pwede, may ruling na po mga tugang ang Commission on Elections. And that's final na. Kaya, dyan tamahiling kung sisay talaga. Dahil kapag yung luminabang ka, nagtirang lumalabang ka, dahil atrasa na. Yan, diba? Okay, so iyo po yan. Magharanap ni mga maray. Dahil padara mga tugang sa mga pangako o sana. Kundi adalan taman po giraray mga tugang ang ano. Tawatangon yan, difícil na eh. Medyo makamundo minsan maski talagang kapable, pero dahil daing pamparuros mga tugang sa kampanya, lalo-lalo na duman sa last minute, kumbaga duman sa ngayon 12 hours before the election day, mga tugang, 12 hours before the opening kan mga presinto, maraming nangyayaring pagbabago. Diyan nangyayari ang switch, diyan nangyayari ang pagbabago kang pagpipilion, mga tugang, dahil lang po sa higwananin, barakalan ng boto within that period. Now, yan da ang babantayan. Kung paano po yan ang titingnan natin, because sabi nga dako lang mga pagbabagong gusto nga introduce sa COMELEC ko niyan, di ba? Mga sabi nga so mga nainot ng mga pangyayaring nasa circumvent ang batas, garong niya pigbabantay na primero election lawyer ang satuya po na kunyan, na chairman kunyan, di ba? Kumbaga aram niya ang mga nitty-gritty diyan, di ba? Tapos suportado man sa kan mga commissioners, di ba? Iyo yan ang saro po na mga pigbabantayan so mga pagbabago na sabi nga ngayong makapamili ng tultol so mga kababayan yan po dako lang pipiliyon, di ba? Pero laba naman ang balota kanta, dosing senador, tapos gobernador, board member, alkalde, mga konsyales, medyo laba naman ang balota kan. Okay, automated po ang pagbilang. Okay? Although igwaning pending unya na big question sa Korte Suprema, laban duman sa nanggana baga sa bidding Miro Systems kang Korea. Kunyan, dahil pa aram kung ano maging desisyon kan sa Korte Suprema, pero palagos pang preparasyon kang Commission on Elections. And then may pinagibo ng demo, mga tugang kan makina, nagsabi na mas marayda ito, mga tugang, kaysa kang mga nakaagi na mga ginaramit, mga tugang na pumineral pack, mga tugang sa ibang makina. Ining bagong stable lang yan, iba, kasi talagang may transparency, kumbaga silag lamang gabos. Hindi kong tabo ang may mga pag-question na garo nga yan, suway nga yan sa batas. Taday pa ngayon na testing sa ano man na klaseng election, primero nga ang Pilipinas, papraktisan ngayon. Yan mga argumento kan mga kababayan na bata, may mga sinahot pa, di ba? Sa ahensya, sa poll body, pero pinahimutikan yan.
And then may mga nababanggit na mga bangko na nagpaimutik mo na daing mga account na siring kaito ang chairman mga tugang. And then yan po nagresulta man sa pagkundinar ka mga commissioners duman sa mga kunyan. Mga nagkapaluwas kan mga maling impormasyon, mga unfounded nga and baseless na mga accusations na bakusan ang minaraot sa lambang persona kundi minaraot sa bilog ng institusyon, as in minaraot po sa eleksyon. Yan. Okay, di halat-halatin natin. Halat-halatin taong mga developments po kayan. Alright? Okay, Papa Mar. Paano na kita palpak so ASF vaccine kan Vietnam ay pangyari. Bata dumang kita mabakal. Di ba? Natin ano pa nangyari doon. Ano mo minsan kasi, yan ang problema tayo. Baka nagtiwala, naging complacent na paano may bakuna na walang kita na para sunod ka binakunahan na ngaya kano ba sa COVID tami di bakunado na rawa-rawa na una din nagtatamaan pa di ba yun sa ASF sulamenting nasyon pati nakaimbento mga tugang kan pangontra sa ASF nagkaigoning vaccine yung Vietnam kaya sa Pilipinas nagkukumahog man na makabakal. And accordingly, maabot na sa August and iwawagas na po yan September pero dahil nga na ipapawagas yan mga tugang sa publiko, gobyerno nga na magamit. Titistingon da. Kung dahil negatibong epekto, pag okay, sige. Pero ngayon pag may problema, ayun, sa kata bago pa man ngayon magkaabot sa Pilipinas, may mga naglungas na duman sa Vietnam, nagparadakol lugod mga tugang so ASF after kang vaccine. Pangyari. Ayan ang problema natin. Di ba? Ang pinaka-the best kayan, mga tugang, ipakusugon ang biosecurity sa mga origanta. Whether that is dakula, mga tugang na origan, na pigiri, o kaya yung backyard sana. Di ba? Ang sarong baga sekreto kan sabi ka mga veterinaryo ta, dahil ka magpalangog nin mga dayuhan, mga tugang dyan sa imong pig pen o sa tangkal. Dapat kung may mga transaksyonis man, dumang ka mo sa tarangkan kan arong. Never mga tugang dyan sa kunyan. Sa pig pen, tabaka masingitan. Ayun man ang gadbaga. Look at what happened mga tugang dyan po sa breeding station ta sa Kamalig. Di ba? O yan, talagang matindang biosecurity yan, pero nalusutan. Bakong ginaralang gabos na orig duman. Sayang baga. Di ba? Kaya mag-iringat po kita tabi. Pag sinabi kang gobyerno ngayang asing ka mga veterinaryong bawal, dahil na magpirit, di ba? Ang pigbawal sana, pati ba kung masubuhay, pati sa prinoseso na, halimbawa mga proses ng karning urig, di ba? Hali ngayon duman sa sarong lugar na sabi nga ni kayan, identified na pinaghalian po ng ASF, bawat lo talaga, di na pwedeng ibiyahe yan. Boss, mga tugang yung buhay, pagkatapos ito, mga tugang na prinoseso ng mga karne. Bawal po yan talaga. Yan palang, pag yung hinugas ka, nakaabot duman sa orig, rimate. Diba? Sinugas na ng karne, nakalaog duman sa orig, nakaabot duman sa tangkal kan orig, rimate. Nagkakaigo po ng kailangan. And then, yan po, tabi, ang pinakamasaklap dyan, pag may nag-positive, druminuwing ng palibot na 500 meters radius, ang gabus dyan nasa sakumukan sa 500 meters, tigbak ang gabus, dahil naman sa piga po na kaling, tanganing mapugulan na maglako pa. O yan po tabi, bayadan man ngay kamuki kada payo. Irologi talaga, dawin ako lang irili talaga, kaya, di ba? Inataman mo nga loy, tapos yung kapital mo, medyo kulang nga, dahil nakabalik gabus, di ba? O yan po tabi, kaya mag-ingat ta sana, parang yaon niya na mga piligrong yan, dapat bantayan ta na dayan makalaog. Yan ang pinaka-the-best kaan, mga tugan ng pag-iingat na maski dahi kang bakuna, di ba? At sabihin sa pag may bakuna na nagiging pabaya na lugod, iba ang bakuna man sa ngayon. Ang Pilipino pa. Mga tugang, paaro na po kitang una para mentas mahangos lang po ako. Pagbalik ko, mamaya, kasama ko na alas 12. Sa alas 12 mga bareta, si Jasmine Baloloy. Ako po si Graray, si Mardila, dahil iba. Thank you for keeping me company. Sa mga po regional police sa lado technical, kasubago kasabay ta. Mga tugang si
Chief Ramir, DCGB Social Media Department, po dyan si Jerome Nico Martinez, sa pangalan na Angel, MJ, at saka ni Jenny sa newsroom. Siyempre kasabay naman si Sharon May Leron sa production assistant natin. Hindi po sa ginaya si Mardela. Thank you, bye-bye!